អង្គុយចុះអង្គជំនុំជម្រះប្រកាសបន្តកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសម្ណការហើយតទៅនេះឲ្យមេផ្ដាល់វិធានការជូនទៅក្រមមេធាវីលោកការពីក្តីដើម្បីមានឱកាសក្នុងការតាំងសំណួរដេញដោលចំពោះដើមម្ដងរដ្ឋប្រវិណីរូបនេះហើយដំបូងនេះឲ្យមេផ្ដាល់វិធានការជូនទៅក្រមសុំបើអង្គទីនេះមិនចក្រមមានសំណួរបើសុំជ័យលោកចក្រមសុំមកឡើងវិញMerci, Monsieur le Président. Bonsoir, Madame la partie civile. En fait, j'ai surtout une question à vous poser. Ce matin, vous avez indiqué que vous aviez remarqué qu'il y avait des disparitions qui se produisaient sur le site de travail du barrage du 1er janvier. Est-ce que vous pouvez nous dire si ces disparitions intervenaient fréquemment? Est-ce qu'il y a beaucoup de personnes qui ont disparu? ឬក៏ទៅធ្វើកលែងការដ្ឋានចាស់ឬជួយជាកម្លាំងធ្វើការបំណងតែអីទៀតខ្ញុំអត់បានដឹងទេគាត់អាចឃើញមកភូមិហើយគេហ្នឹងក៏ខ្លះក៏អត់នៅភូមិខ្ញុំតែច្រើនប្រុសប្រុសEt si vous vous souvenez des personnes qui ont ainsi disparu, est-ce que vous pouvez nous dire si ces personnes faisaient partie du peuple du 17 avril ou si c'était des personnes du peuple de base? លបឃើញគាត់ចឹងទៅដល់ក្រោយមកគេថាគេនឹងបដូរផ្លាស់ការងារឲ្យទៅជួយកន្លែងថ្មីចឹងទៅបើប្រធានកងខ្ញុំដូចអត់ដែរឃើញទៅណាទេនៅដដែលស្រីស្រីក៏ច្រើននៅនឹងដដែលចាពេលនោះទៅចាប់ផ្ដើមតិចម្ដងទេដល់ពេលផុត77ទៅមុខនឹងបានបាត់ច្រើនCe matin, vous avez également parlé des conditions de travail, des vêtements qui étaient transformés en haillons et des difficultés que vous aviez pour les réparer. J'aimerais savoir si on vous fournissait des chaussures pour travailler sur le site.នឹងចំពោះគេខ្ញុំអត់ដឹងថាគេចែកឲ្យពួកខ្ញុំអត់ដែរបានប្រព័ន្ធបែកជើងទេពេលខ្ញុំទៅផ្ទះទៅម្ដាយខ្ញុំគាត់យកអ្វីទៅដោយបានរបៀបកៅស៊ូស្បែកម៉ូតូគាត់ចោះឲ្យពាក់នឹងទៅខ្ញុំពាក់អាដូចកង់ឡានហ្នឹងតែអត់មានកង់ឡានទេមានម៉ូតូគេប្រជាជនមូលដ្ឋានគេមានស្បែកជើងកង់ឡានហ្នឹងពាក់ហើយប្រជាជនថ្មីខ្លះក៏អត់មានស្បែកជើងដែរខ្ញុំឃើញដើរជើងទៅទេហើយក៏អាចរហែកខ្ញុំអត់ដែរបានរបបស្បែកជើងខ្ញុំបានខោអាវម្ដងពេលម៉ោង7មករាហ្នឹងទៅ1មករាហ្នឹងនៅភូមិក៏គេអត់ដែរចែកឲ្យខ្ញុំដែរខោអាវគេថាម៉ាក់ខ្ញុំមានខោអាវឲ្យឆ្លៀកឲ្យចែកអ្នកអត់អត់ហើយមានមួកខ្ញុំភ្លេចប្រាប់ពីរឿងមួកមួកពេលហ្នឹងប្រើមួកឌួនមួកដួនហ្នឹងស្រួចក្បាលអញ្ចឹងមករីកអញ្ចឹងម៉ាក់ខ្ញុំគាត់យកអាវភ្លៀងយកពីខ្ញុំនៅក្មេងហ្នឹងគាត់ធ្វើមានគេអ្នកស្រុកគេចេះធ្វើគាត់ដោអីគេដាក់
ឲ្យ ភ្លៀង នឹង ពី លើ ទៅ ហើយ មាន ដួន នឹង ពាក់ ធ្វើ ការ គេ ពាក់ អញ្ចឹង តិច Je vous remercie beaucoup, madame. Je n'aurai pas d'autres questions à vous poser. Thank you, Mr. President. Good afternoon, Your Honours, Council. Good afternoon, Madam Civil Party. I have a few questions for you, not very many. My first question to you is about your civil party application of 26 March 2010, D22/2531/1. In this civil party application, you speak about the events between 75 and 79. You also speak about locations where alleged crimes were committed. However, I noted that you didn't mention the first January dam work site as a crime site. As a matter of fact, you didn't mention the first January dam at all. Do you remember what the reason was that back in 2010, when you filed your form, you didn't mention that you had worked at the first January dam work site? ខ្ញុំ រៀបរាប់ ពាក្យ បណ្ដឹង នោះ ខ្ញុំ មិន បាន រៀបរាប់ អស់ ទេ គេ ឲ្យ និយាយ គោល ខ្លីៗ បើ ឲ្យ ខ្ញុំ បក ស្រាយ វិញ មិន មែន តែ ទនុប 1 មករា ទេ ក្តៅ មាន ក្តៅ ជា នឹង ទៀត រលំ ភ្នៅ មាន អី ទៀត អត់ ញ៉ាំ អី មាន បបរ ហត់ មាន ច្រើន ច្រើន ខ្លាំង ណាស់ តែ គាត់ អត់ បាន រៀបរាប់ ប្រាប់ ដឹង គាត់ សួរ ចំណុច 1 មករា មាន ទៅ អត់ ដល់ ខ្ញុំ បើក ឃើញ ក្តាស់ នឹង មាន 1 មករា ខ្ញុំ ថា ទនុប នឹង ខ្ញុំ ធ្លាប់ ទៅ 3 ខែ ហើយ នៅ ច្រើន ជា នឹង បាទ មាន ពេល ច្រើន ខ្ញុំ បក ស្រាយ ឲ្យ ច្រើន ហើយ មាន សម្លាប់ មាន វាយ សម្លាប់ មនុស្ស នៅ រលំ ភ្នៅ មួយ ទៀត ខ្ញុំ ឃើញ នឹង ភ្នែក ហើយ ថ្ងៃ នោះ ក៏ យក ខ្ញុំ ទៅ សម្លាប់ ដែរ តែ ដល់ យប់ នោះ នៅ រលំ ភ្នៅ យក អ្នក ជាប់ ខ្ញុំ ទៅ សម្លាប់ អូខេ រួច ខ្លួន ដល់ ថ្ងៃ នេះ Thank you, Madam Civil Party. In your supplementary information form or story, which is dated 22nd of April 2014, which is E307/616, you do speak about your work at the first January dam site. We note that this is about 2 weeks or 3 weeks after what we call the severance decision, in which it was decided that we would speak about the first January dam. Did somebody approach you and ask you to file a supplementary information form and this time speak about your work at the first January dam? ហើយដល់ពេលហើយគេយកគម្រោងសូនប្រមាណសូនបួនខ្ញុំអត់ដឹងដែរសូនបីឬសូនបួនអីមានពាក់ព័ន្ធនឹងទំនប់ដល់ហើយខ្ញុំសួរខ្ញុំថាអូខ្ញុំធ្លាប់ទៅទំនប់មួយមករានឹងបីខែពេលក្រោយមកទៀត Thank you, Madam Civil Party. I would like now to go back to your testimony of this morning.
If I understood your testimony correctly, you said that it was you who decided to go work at the 1st January dam. Do you remember at the time what your parents thought of this? Did they agree with you volunteering to work at the 1st January dam, or were they against it? ពួកគាត់មិនយល់ស្របទេពួកគាត់ប្រឆាំងអស់ខ្ញុំនៅធ្វើការនៅភូមិនឹងទៅក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំមានព័ត៌មាននៅក្នុងពួកកងចល័តភូមិនឹងនិយាយថាឥឡូវហ្នឹងការងារក្តៅកកកហើយគេត្រូវដកទៅខាងមួយមករានេះនៅក៏ត្រូវទៅខាងអូកបុតរលំភ្នៅការដ្ឋានគឺសង្គ្រប់ទីកន្លែងហើយបើយើងមិនទៅខាងហ្នឹងក៏គេត្រូវចាត់ទៅកន្លែងផ្សេងទៀតដែរហើយខ្ញុំសួរគេថានៅលំភ្នៅធ្វើអីនៅឯមួយមករាធ្វើអ្វីខ្លះ គេថារែកដីកັບបលាអញ្ចឹងខ្ញុំចង់ទៅនឹងព្រោះខ្ញុំអត់ចង់ចោះទឹកស្ទូងហើយក្រៅពីរូបខ្ញុំក៏គេចាត់ទៅទាំងអស់នៅតែវ័យកណ្ដាលនៅក្នុងភូមិនឹងចល័តភូមិនៅប្រហែលជាមិននៅគេងតាមក្រៅភូមិឆ្ងាយឆ្ងាយហើយខ្ញុំក៏សម្រេចចិត្តទៅដើម្បីឲ្យថាក្នុងក្រុមគ្រួសារខ្ញុំនឹងមានកម្លាំងមួយស្រួចជួយការងារ Do you remember whether your parents were upset that you ignored their advice, and notwithstanding their negative advice, you went to the 1st January dam anyway? Were they upset? គាត់ពិបាកចិត្តទេនៅពេលដែលអ្នកស្រីសម្រេចចិត្តទៅទំនប់មួយមករានោះគាត់ពិបាកចិត្តតែក៏គាត់បងៗចេះប្រាប់ថាទោះបីខ្ញុំមិនចេញទៅពេលនេះក៏ពេលក្រោយក៏ខ្ញុំត្រូវតែចេញបន្តបន្ទាប់គ្នាឆ្ងាយដូចគ្នាដែរហើយទៅជាមួយពួកគាត់បងៗនៅក្នុងភូមិដែលរាប់អានជាមួយម្ដាយខ្ញុំគាត់ថាអត់អីទេគេជួយមើលឲ្យណានៅទូចណាទៅធ្វើអីខ្ញុំចង់ទៅពួកខ្ញុំចង់ចូលដើម្បី ខ្ញុំមើលសភាពការដូចជាតានតឹងបន្តិចម្ដងតិចម្ដងទៀតអ្នកណាដែលអត់មានការងារធ្វើច្រើនឈឺឬក៏ចាស់គេចេះតែបញ្ជូនចូលទៅកន្លែងថ្មីផ្លាស់កន្លែងថ្មីគឺកន្លែងច័ន្ទគេថាទុកមិនចំណេញដកចេញមិនខាតអញ្ចឹងគេត្រូវប្រើពាក្យអញ្ចឹងមកគេត្រូវយកទៅធ្វើការនៅយកទៅនៅកន្លែងថ្មីចេញពីភូមិគេអញ្ចឹងភូមិគេនឹងត្រូវការមនុស្សអសាមនុស្សជាយាមនៅការងារច្រើនក្តៅមនុស្សការងារក្តៅក៏គុកនិយាយទៅមនុស្សសកម្ម Thank you. This morning you also said that people thought at the time that you were in fact too young to go to work at the 1st January dam worksite. Do you remember who these people were who thought that and told you this? ច្រើនគ្នាច្រើនទាំងចាស់ទាំងក្មេងមកថាអូយប៉ុណ្ណឹងចេះទៅកងចល័តធ្វើការអីហើយអ្នកនៅភូមិចេះថាដែរទួយតែមួយមកហ្អីនៅបេប៊ីនឹងមកធ្វើអីចេះលេងខ្ញុំនឹងព្រោះនៅភូមិក៏ខ្ញុំធ្វើការធ្វើការហត់ដូចតែគ្នាហើយទៅព្រៃទៅអីទៀតឆ្លងទូកទៀតខ្ញុំអត់ចេះហែលទឹកទៀតឆ្លងបឹងមួយធំនៅក្រោយភូមិខ្ញុំនឹងមានបឹងធំណាស់តឹងធំជាងទន្លេមេគង្គទៀតឯជីទូក នាងខ្ញុំអត់ចេះហែលហើយទៅធ្វើការនៅក្រោយភូមិនឹងស្ទូងដកចុះទឹកហុកហើយខ្ញុំចង់ទៅលើកដីហត់ក៏ហត់ទៅកុំឲ្យពិបាកសឹកឆ្លើងឆ្លាតអីតោងអញ្ចឹង I understand, but do you remember concretely who it was that said that you were too young? Were these people from your village? Do you remember who told you this? មានអ្នកភូមិចាស់គាត់មកដាយខ្ញុំក៏និយាយហើយបងៗប្រជាជន17មេសាច្រើននិយាយប៉ុន្តែពួកខ្ញុំច្រើនរាប់វាមានសិទ្ធិនិយាយជាមួយពួក 17 មេសាច្រើនជាងប្រជាជនមូលដ្ឋានគេមានសិទ្ធិជាងពួកខ្ញុំអញ្ចឹងពួកខ្ញុំអត់ហ៊ាននិយាយអីទេខ្លាចខុស
hay kế cô mình gì ấy tràn cho mùi phụ nhóm đài còn tại phụ mặn là chặt chặt mùi mặn đài nhóm tháng cầu nước tàu cha nhóm tàu hình chẳng tại bữa phụ thông thông thì gì tràn đập pi mê xa tràn chiềng Do you remember whether your parents complained to the village chief about you volunteering to go to work at the 1st January dam work site? They didn't complain. Now, Madam Civil Party, you have some questions, additional questions about the working conditions at the dam site. Some witnesses have come to this trial chamber and sat in the same chair as, that, as where you are sitting and testified that the lunch break on an average day was between 11 and 1 or between 11 and 2 o'clock. Is that the correct testimony from these witnesses, or what is your reaction, please? Cái bài chuông tới dựng đăng sầm rạ tới đó pê còn ta pê về lia về khlai nhắm bài hay chăng hay nhắm tắc hay coi ta mà phlet bài chuông tiết ấy ở miền ban lụa ấy tích ở đây bạn nhắm cật tha pê về khlai tại nhắm ở đăng pê về lia tha cần nót bảo màn tê nhắm miền nơi tụi pê đây cả nắng thì nhắm ở trái kinh thứ hai tiệt Is it correct that the bell for the lunch break was not only for the workers in your unit, but for all the workers at the dam, for everybody who worked there? Is it correct that the bell for the lunch break Some witnesses also testified before the chamber and said that there was a break in the morning session. So between around 7 and 11, people would work, and in the middle of that morning session, there would be a 15-minute break. Is that also your recollection? ច្រើនដើរទៅដងទឹកដើរដងទឹកជួនកាលពេលគេសម្រាកអីចឹងខ្ញុំអាចថាពេលខ្ញុំដងទឹកខ្ញុំអត់ដែរសម្រាកអង្គេម៉ោងគេសម្រាកគេប្រើយើងទៅដងទឹកក៏អាចដែរតែខ្ញុំចាំតែពេលបាយពេលល្ងាចអរ Thank you សូមអរគុណអ្នកស្រី About working in the eveningOr at night, there are witnesses who are saying that working at night was not frequent, was occasional, and one witness testified that working at night was only done when the moon was waxing, therefore once a month. Is thatyour recollection as well?នឹងខ្ញុំចាំថាពេលធ្វើការពេលយប់ពេលខែភ្លឺអត់មានអុចចលោះអាចចលោះមួយដូចភ្លើងគេនោះទេតែពេលយប់ពួកខ្ញុំធ្វើការមានចលោះតែខ្ញុំធ្វើការយប់ជាញឹកជាញាប់មិនមែនម្ដងមួយកាលទេកន្លែងពួកខ្ញុំThe
But was night work occasional or was it frequent? តើការងារនៅពេលយប់ហ្នឹងគេធ្វើការតែម្ដងម្កាលទេឬក៏គេធ្វើការញឹកញាប់ទៀងទាត់គេធ្វើការខ្ញុំមិនសូវចាំច្បាស់ថាញឹកញាប់តែខ្ញុំដឹងថាធ្វើយប់ខ្ញុំទៅញឹកញាប់ពួកខ្ញុំទៅញឹកញាប់បើបងបងខ្លះជួបខ្ញុំគាត់ថាធ្វើគ្មានពេលឈប់ទេហើយច្រឡំហើយអត់មានឈប់ទេពេលយប់ពួកយើងយប់ហើយពេលណាសម្រុករហូតដល់ម៉ោង10ក៏មានដែរពេលណាយើងធ្វើយឺតចឹងខ្លាចការគេដាក់ផែនការឲ្យយើងយឺតជាងខាងស្រុកគេខាងអីចឹងយើងរបស់យើងសម្រុកធ្វើឲ្យគេនោះគេលឿនជាងដាក់ផែនការឧទាហរណ៍តែមួយខែឲ្យយើងរៀងយឺតគឺយើងត្រូវតែធ្វើខ្ញុំចាំ Your answer brings me to my next subject, and that is the matter of quota. You said that for you there weren't anyany specific quota. But do you remember whether your group had quota in the sense of X amount of cubic meters per day had to be dug at the time? Do you remember any specific number of cubic meters? មានប៉ុន្តែដូចជាមិនខ្ញុំអត់ចាំដែររឿងម៉ែត្រគីបបើថាគេវាស់គេកំណត់ថាប្រមាណហើយបន្លាយហ្នឹងខ្ញុំនៅចាំចិពេចចិពលដែរខ្ញុំនៅទូចដែរខ្ញុំច្រើនតែទៅដងទឹកទៅហើយមករែកបានតិចតិចគេប្រើខ្ញុំទៀតទៅខ្ញុំអត់ចាំថាគេដាក់ផែនការកំណត់ថាប្រមាណម៉ែត្រគីបអញ្ចឹងគាត់ដាក់ជាក្រុមទៅខ្ញុំចេះតែរែកគេទៅខ្ញុំអត់យល់អត់ដឹងគេថាថែមយប់ធ្វើទៀតទៅទេហើយទៅThis morning you spoke about I believe it was the group chief Seang Seang. Did you ever hear him make threats តើលោកស្រីធ្លាប់ឮគាត់គំរាមកំហែងដល់ប្រជាជនឬក៏ដល់កម្មករដែលធ្វើការនៅទីនោះទេគាត់គ្រាន់តែប្រាប់ជំរុញពីការងារតែគម្រាមកំហែងខ្លាំងខ្លាដូចជាអត់មានទេគាត់ប្រាប់ថាពួកយើងខំសម្រុកឡើងឲ្យឆាប់ហើយមើលខាងស្រុកគេគេហើយយើងប្រឹងឲ្យបានលឿននឹងប្រជុំជំរុញអីអញ្ចឹងប៉ុណ្ណឹងដូចខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងគាត់មានវាយអត់មានអីទេការទនុបមួយមករាហ្នឹងអត់ដែលមានវាយស្លាប់អីនៅនឹងទេអត់ទេYou also spoke about workers in your group or unit who got sick, who were allowed to go back to the village to be taken care of, and that these people didn't come back because it was only 3 months. Do you know whether within your group workers were rotated?តែគេមានបដូរវេនការងារគ្នាដែរទេ replaced by other workers from your village or was your group always the same តែទៀតមកពីភូមិស្រីហ្នឹងមកបដូរវេនមកបដូរការងារគ្នាដែរទេនៅក្នុងរយៈពេល3ខែនោះចាអត់មានទេនេះអត់មានឃើញផងអត់មានឃើញបដូរអ្នកឈឺទៅភូមិជាបាលទៅYou said also this morning the food that you and your co-workers ate while working at the dam site was brought from your village. Do you remember who organized the transport of this food, who was responsible for bringing the food from your village to the work site?ខ្ញុំដឹងមានអ្នកដឹកពីភូមិគឺអ្នកនៅប្រជាអ្នកនៅភូមិខ្ញុំហ្នឹងប្រជាជននៅភូមិខ្ញុំហ្នឹងដូចគេថាគាត់នៅខាងសេដ្ឋកិច្ចអញ្ចឹងអ្នកដឹក
hộp đặc con cò đặc ấy màu chân tay nhóm ọt squal quá. And do you recall whether he did that every day or every other day or maybe twice per day? Do you remember? Thì mà đón rồi có đập mặt ngay pi đón ấy chứ đặt sợi chằm thế thà có đập vào màn đón đây. Mình men đập nhật tê nhầm chằm tam bữa nhầm đăng bài chia buồn đập ngay ấy chứ mình men nhọp mình nên nhọp đập riêng dựng tích đài mình nhọp về tê mình kiệt ngay khi về tê bài chị đập ngay ấy khi màu đón chứ mà tịt thì tịt đọc ngay vậy chứ. Did he also bring other things than food from the village to your group or unit? Things that you or your colleagues had asked for. Things like clothes or mosquito nets, that kind of things, or did he only bring food? Nhóm ớt sợ đắng đá lại nắng đắng quạt đắc đắng là quạt đắc sẽ biếng à hà màu chăng bàn phê nắng quạt đắc xong thì đẹp bên nông màu ấy nhóm ớt đắng ấy tiết ấy đắng thà sẽ biếng à hà đắng là phần nắng ấy nhóm ớt đá chập à rầm từ mưa từ ấy còn đắng miền này đắc. And when somebody felt sick and had to be taken care of in the village, did this sick person travel back with this man who had brought the food, or was it a separate? Was there a separate means of having the sick person transported back to the village? Phía chân đã đặt cho mùi nẹ đặt sắp biển. Nâng tam nhầm dồn vừa tha rương xếng đi nhầm ạch sợ đăng đáy lại nâng mình bởi miên màu. Vừa nơi cả đặt tham xếng, cả nhầm nơi xếng bị cả tha nâng miên chứ đặt tam nẹ sẽ tự cạch chân màu. This morning you also said that you believe that the medic who had given you medicine when you yourself felt sick was not well trained. Do you remember why you thought at the time that this medic was not well trained? Ít rồi nhầm đắng phụ pet ăn miên che miên mờ thà dương mạch mờ chiêm rồi còn miên ấy mờ tung chiêm ấy có ăn đây và thà dương chư ấy trắng miên năm hà rịa ai rịa tới ai năm mù mù để ảnh làm sai nắng và nắng ăn miên tung cầm đau rồi có ăn miên đắng hay nè nắng chanh pi pet nắng chả ăn chanh pi mù là than cha con trai và chị chun cha đôi thà mà nè nắng ăn miên riêng pet để tái kê kê ao ý tới thơ pet chẳng tái kê prap khi mình riêng vẹn khơi mình đang kịp rạp thả thơ chạy thơ nằm tỉnh tỉnh ấy chẳng được có thơ ấy nhầm ạch dô lên lại nâng tại ạch mình khơi ta riêng bệt ấy thôi mình nạ nâng có mình nạ chết đăng chạy xo rồi có chạy ấy lăng ạch tế. Do you know anything about the training or medical backgrounds in terms of education of the medics who were working at the district hospitals or at this hospital in the pagoda that you were speaking about this morning? Do you know anything about their background? Do you know anything about their background? Ở miền Bắc ấy thế đôi chim miền ta chặt chặt quạt chỉ cù khmai nằm thằng nằm khmai mưa nơi vật nhầm đăng nhầm thợ cây nơi vật chầm bọ hạ bọ vật chầm bọ nâng ở nẹt vật thiên nâng chim mua tà vò tà nâng là biệt cù khmai với tà so nâng ảnh nụ hay tà vò nâng quạt
đâm thâm chẳng hai phụ nẹ chỉ ngứ nhám nâng tới hay pet nè bờ miền ni pet khăng cái nút cái miền tật thâm để nhom dễ bực mình chẳng để ăn miền ấy ai hùa phong miền ấy thâm bị xe phong pet nút có ăn miền sỉ pet chỉ ai sẽ than pet đấy sỉ pet tham ăn thò mặt đá Is it nevertheless correct when I say that when you were sick, you were given medical treatment, good or not, but it wasn't withheld to you because you were a new person? Is that correct? Chà trầm trời gọi bản tác tháng 5 ạc miên bị sật tập hiệp tế vì chế chôn thơm ấy cứ ạc miên tế My last set of questions, Madam Civil Party, that is about your father and about the husband of your sister. Said that you didn't know the rank, the military rank of your father. But was it known to the village chief that, was it known to the village chief that he had served in the Lonel Army before 1975? Đi chỉ quạt ắt đằng phong, nhưng mà đằng đái rừng nắng, ắt miền này nan dây bạp phong, bị lệ từng ăn, ắt miền này nan bạp đào bờ thiên phum, ắt đằng tí. Maybe I didn't understand your testimony correctly, but I wrote down this morning that you said that everyone knew your father's position. When you said that, did that imply that they knew that everyone knew that he had been a Lonel military? Bà hãy chỉ kê xong sai tế, tại bà kê đăng chấm bác kê ạc đăng tế. Thằng ngày mỗi miên kê chọc nhầm xua, mua tròn, bà thiên nơi cả là anh phùm nơi xua tha. Bà ấy bị đam thơ ấy nhầm tha, ạc qua ạc thơ ấy tế, quạt luộn đâu, quạt thơ sai thơ ấy chẳng. Nông vật rút ạc đạ chẳng tế. Tại bóng thay nhầm bà hãy chỉ kê xong sai vì bố kê chạy khả ác hơi miên khả ác đôi bình luật. Kê ạ xa chạy khả ác nông tế, chôm kê thơ vật rút hãy kê chạy khả ác. Chạy dùm liệu bằng bẹ dưỡng miên được khả nông tè chẳng à xa chạy. Và đai nhầm gọn dây bạp thật chạy. Chạy mơ rơ gãy lô miên măng và cọp ấy văn được khả nông tè à xa chạy. Nè mần mên nhầm tu tư. Vì chế chôn đằng ốc chạy cực tè. Hay nâng thơ vọt rút cực tè. Và nhầm gọn khóm thơ cán là gọn đai chụp tê gọn khả lạch xa lập. Hay gọn trong ai kì tam đàn là gọn nâng. Chỉ vậy đai tài ba nhầm gọn mục là bò gọn nơi đám bì kì lãnh đai gọn thơ bẹt. Quạt che mưa che ấy tai quạt ọt bạp kê tê tai miền này na chư ấy chẳng quạt đằng đằng ọt chui phẹp kê chật khang nâng thở mệt mệt chẳng tai quạt mình bán doctor tê cái quạt pẹt hay lẹ ọt miền đằng tê và hai chỉ kê song say tám nhom kịch bữa tha ở nhom bao cho họ tè nhom ọt tê and what about your brother-in-law, when did they do the searches and found out that he had been a pilot in the Lonel Army? I didn't know that he had been a pilot in the Lonel Army. I was in the hospital and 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 I was in the bạn lưu bình nhận xem bạn nhầm tích tích nhầm sẽ đáp với ta nhầm ở trong sẽ đáp trả nó rừng để nhầm của bạn chất nhầm chế thật đa chân dùng nhầm ở trong sẽ đáp But is it correct that both your father and
the husband of your sister had worked in the village right after the liberation of 1975. If their identity as former Lon Nol military, if that wasn't known for 2 years, do you know if someone within the village betrayed them to the village chief or to Angkar or to the authority? ប្រហែលជាអាចតែខ្ញុំអត់ដឹងច្បាស់ប្រហែលជាមានអាចរឿងនឹងប៉ុនគ្រួសារខ្ញុំដំបូងគេយកបងថ្លៃខ្ញុំពីអ្នកបងខ្ញុំយកទៅសម្លាប់ទេតែម្ដាយឪពុកខ្ញុំគាត់ម្ដាយខ្ញុំអ្នកទៅសុំទៅនៅរស់នៅជុំកូនហើយគាត់អត់ដឹងថាគេសម្លាប់ទេជំនាន់អត់មានទាន់សម្លាប់សោះទៅមានលើកទី 1 ហ្នឹង ឆ្នាំ1975 ហ្នឹងឯងមកភ័យមួយហ្នឹងសម្លាប់ទឹកលើកទី 1 ពេកជំនឿគឺជំនឿទៅនៅក្នុងព្រៃស្រុកចាញ់ដូចជាបាក់រទេសស្រុកអីខ្លះនៅក្នុងជ្រៅជ្រៅដល់ឆ្នាំហ្នឹងពេលចុចហ្នឹងគាត់អត់ដឹងថាគេសម្លាប់ទេម្ដាយខ្ញុំគាត់គិតថាកូនបងខ្ញុំមានផ្ទៃពោះអញ្ចឹងកូនតាជលាទៅបែកគ្នាអញ្ចឹងសុំជលាទៅជុំគ្នាព្រោះអីគេមិនឲ្យវិជ័យជនថ្មីនៅក្នុងភូមិហ្នឹងទាំងអស់ទេគេជលាម្ដងតិចម្ដងតិ
tngon ko som teu hai te yo tam yo pa nyom neu cham chang ka neu i da bang rai sangkat mlong khnie phai 2 3 sangkat da chngai chou te knong prei hai chom rueng nang keu nyom yol tha pa hai chi ke mon song sai ta pa nyom tveu ai te phai chi rueng kru thna dai sa bong thlai khnyom chmuoy dai propon kwat chran chieng. Thank you very much, Madam Civil Partner. My national colleague, Mr. President, has a few questions as well. ខ្ញុំឈ្មោះលឺសវណ្ណាជាមេតាវីនៅក្នុងក្រុមការពារក្តីរបស់លោកនួនជាខ្ញុំសូមមានសំណួរប៉ែជា២ឬ៣សាកសួរលោកស្រីបញ្ជាក់បន្ថែមលោកស្រីបានមានប្រសាសន៍មុននេះថាមានការយកមនុស្សចេញពីការឋានដោយប្រាប់ថាឲ្យទៅធ្វើនៅការឋានផ្សេងទៀតតើរឿងនេះកើតឡើងនៅទីកន្លែងណានៅក្នុងការឋានណាដែរ? នៅ ការ ឋាន 1 មករា មាន តិច តួច ទេ តែ ខ្ញុំ អាច ឆ្លង កាត់ ការ ឋាន ក្រៅ ពី 1 មករា បាន ទេ បាទ ខ្ញុំ ចង់ បញ្ជាក់ សក្តិ កម្ម របស់ លោក ស្រី ឆ្លើយ ថា វា មាន ការ ដក មនុស្ស ថា ទៅ ផ្លាស់ ទៅ ធ្វើ ការ នៅ កន្លែង ផ្សេង នោះ តើ កើត ឡើង នៅ ក្នុង ការ ឋាន ណា ដែល លោក ស្រី ផ្ដល់ សក្តិ កម្ម មុន នេះ មក អត់ ឆ្លើយ តប ការឋាន 1 មករា នៅពេល លោក សួរ សួរ ពី ការឋាន 1 មករា ខ្ញុំ ចង់ បញ្ជាក់ លោក ស្រី ថា ដែល លោក ស្រី មាន ប្រសាសន៍ ដោយ សារ លោក ស្រី ឆ្លង កាត់ ការឋាន ច្រើន អញ្ចឹង ខ្ញុំ ចង់ បញ្ជាក់ ថា សក្តិកម្ម របស់ លោក ស្រី ដែល មាន ប្រសាសន៍ ហ្នឹង ថា
មានការដកមនុស្សថាផ្លាស់ទៅធ្វើការនៅការឋានផ្សេងផ្សេងនៅទីកន្លែងផ្សេងហ្នឹងតើរឿងដែលលោកស្រីសង្កេតឃើញហ្នឹងមាននៅក្នុងការដ្ឋានណាមួយនៃការដែលការឆ្លងកាត់របស់លោកស្រីនេះបាទវាមានការដ្ឋានច្រើនដូចជាមួយមករាវាតិចតួចទេប៉ុន្តែខ្ញុំមិនដឹងថាគេធ្វើយ៉ាងម៉េចទេតែបើការដ្ឋានដូចជារលំភ្នៅគោកមលូវាលសួងកោះសអីគឺបាត់ទៅគឺខ្ញុំដឹងថាគឺយកទៅសម្លាប់នឹងច្បាស់តែការដ្ឋានមួយមករាខ្ញុំអត់ច្បាស់ទេគឺទឹកលើកដំបងតែគេចាប់ផ្ដើមរឿងនេះមនុស្សនឹងតែខ្ញុំអត់យល់ថាគេយកបដូរមែនឬក៏យ៉ាងម៉េចអត់យល់តែបើរលំភ្នៅគឺយកទៅហើយនឹងចំពោះខ្លួនខ្ញុំដែលខ្ញុំថានៅរលំភ្នៅហ្នឹងពេលជប់ហើយខ្ញុំហ្នឹងគឺយកនាងនេះជាប់ខ្ញុំហ្នឹងយកទៅវះពោះសម្លាប់តាមប្រទេសដឹកមនុស្សតាមសេដ្ឋកិច្ចមកយកមហូបមហាហ្នឹងតែភ្លឺឡើងខ្ញុំនៅរស់បាត់គេវិញនៅជាប់ខ្ញុំគេជីកស្មៅជីកទាំងឫសគឺគេយកម្ដាយពុកខ្ញុំទៅសម្លាប់បងប្អូនសម្លាប់គឺនៅសល់ខ្ញុំមួយគឺគេបង្ហើយតែចៃដន្យខ្ញុំអត់បានទៅនៅអ្នកផ្សេងជាប់ខ្ញុំទៅវិញលោកស្រីមានប្រសាសន៍ការវិព្រឹកមិញថាលោកស្រីធ្លាប់ដួលសន្លប់ម្ដងតើការដួលសន្លប់នោះលោកស្រីដួលសន្លប់នៅការដ្ឋានណាមួយដែរនៅការដ្ឋានមួយមករាលោកស្រីបានមានប្រសាសន៍បន្តទៀតថាលោកស្រីបានក្រោយពីដួលសន្លប់ហើយគេបានសាយលោកស្រីយកទៅព្យាបាលលោកស្រីបានសម្រាកមួយថ្ងៃឬពីរថ្ងៃហើយលោកស្រីត្រឡប់មកធ្វើការវិញតើការត្រឡប់មកធ្វើការរបស់លោកស្រីវិញនេះជាការសម្រាប់ចិត្តរបស់លោកស្រីឬមួយក៏គេបង្ខំឲ្យលោកស្រីមកធ្វើការប្រធានក្រុមគេសួរថាយើងអាចធ្វើការបានដែរឬទេឥឡូវនឹងស្រួលខ្លួននៅខ្ញុំថាចាខ្ញុំធ្វើការបានខ្ញុំមកវិញមកបាទខ្ញុំបាទអរគុណលោកស្រីអរគុណលោកប្រធានខ្ញុំអស់សំណួរបាទអរគុណជាបន្តទៅនេះអង្គវាផ្ដល់វេទិកាជូនទៅក្រុមវិទ្យាការពារក្តីលោកខៀវសំផនMerci, Monsieur le Président. Bonjour, Madame Seang Sovida. Je m'appelle Antagissé. Je suis un co-avocat international de Monsieur Kessampan et j'ai quelques vraiment très courtes et brèves questions pour préciser votre déposition. Ce matin, vous avez indiqué que lorsque vous êtes arrivé pour travailler sur le barrage du 1er janvier, vous avez d'abord été affecté à un endroit qui était, n'était pas loin de l'endroit où vous dormiez. Je crois que vous aviez dit à 1 ou 2 kilomètres. Ma question est de savoir combien de temps vous êtes resté sur les 3 mois de votre travail au barrage du 1er janvier, combien de temps êtes-vous resté à travailler à cet endroit qui était à 1 ou 2 kilomètres de votre ដែលលោកស្រីនិយាយថាប្រហែលជា2 1គីឡូឬក៏2គីឡូម៉ែត្រតែប៉ុណ្ណោះពីកន្លែងលោកស្រីសម្រាកនោះនេះខ្ញុំសម្រាកប្រហែលជា1ខែល្បាក់តែមួយខែតម្រាំគេធ្វើរោងរួចរោងនៅភូមិថ្នោតDonc, si je comprends bien votre déposition, pendant un mois, vous avez travaillé dans ce lieu-là, et après, pendant les deux autres mois, pour la totalité de vos 3 mois, c'était un endroit qui était un peu plus éloigné, c'est bien ça. Toujours pour essayer de préciser ce que vous avez dit ce matin, j'ai cru comprendre que vous avez commencé à travailler sur le barrage quelque part en février et vous avez dit à peu près 3 mois et j'ai cru entendre de votre déposition ce matin que vous avez indiqué que vous êtes parti aux alentours du Nouvel An Khmer.
Ma question est de savoir, est-ce que c'était avant ou après le nouvel an Khmer? ខ្ញុំបាននិយាយថានាងខ្ញុំទៅទំនប់មួយមករានោះមុនចូលឆ្នាំខ្មែររួចហើយយូរដែរមិនមែនឆាប់ទេនាងខ្ញុំប្រហែលខ្ទង់ខែ5ឬក៏ខែ2ទេនាងខ្ញុំអត់ចាំតែនាងខ្ញុំត្រឡប់មកផ្ទះវិញចូលឆ្នាំខ្មែររួចហើយយូរដែរមិនមែនឆាប់ទេនាងខ្ញុំប្រហែលខ្ទង់ខែ5ឬក៏ចុងឬក៏ពាក់កណ្ដាលនាងខ្ញុំអត់ចាំទេតែមកត្រឡប់មកដល់ផ្ទះបែកពីគាត់មកបានតែបន្តិចនឹងគេយកពួកគាត់ទៅសម្លាប់មិនមែនខ្ញុំមកមុនន
Maintenant, une autre précision sur ce que vous avez décrit ce matin du site du 1er janvier. Vous avez indiqué que le réfectoire, l'endroit où vous mangez à midi n'était pas loin du site sur lequel vous travaillez. Et vous avez également évoqué des récipients qui étaient dans lesquels on faisait bouillir de l'eau. Ma question est la suivante. Est-ce que cette eau qui était bouillie était à destination de votre seul groupe du village d'où vous veniez, ou est-ce que c'était à destination de l'ensemble des groupes que vous pouviez côtoyer sur le site de travail? Donc est-ce que, comme la nourriture, c'était le responsable de votre unité qui était en charge de cette partie-là? Ou est-ce que c'était plus général pour les autres unités? គឺមានរួមដាំទឹករួមដាំខ្ទះមិនមែនដាំកស៊ូទេខ្ទះថ្នោតធំបើនៅចំកន្លែងគេងវិញកន្លែងស្នាក់នៅនឹងគេដាំតាមពួកខ្ញុំស្រុកប្រជាសប្បុរសនឹងគេដាំនៅរោងមួយផ្សេងនៅកន្លែងធ្វើការគឺដាំរួមទាំងអស់គ្នាគេដាំចឹងអ្នកណានៅចិត្តកន្លែងគេដាំនឹងទៅក៏ទៅដងញ៉ាំគ្រប់គ្នាទៅអត់មានប្រធានភូមិដាំទេអត់មានប្រធានក្រុមអីដាំទេធ្វើការទាំងអស់គ្នាអ្នកចង់ភើផ្សេងអ្នកដាំទឹកផ្សេង Un autre point sur, et ce sera mon dernier point, sur l'organisation des groupes. J'ai compris que lorsque vous êtes arrivé, il y avait, j'ai cru comprendre qu'il y avait à peu près 10 personnes par village. Ma question était de savoir si sur votre lieu d'affectation au moment où vous travaillez, vous continuiez toujours à travailler par village. Donc est-ce que dans votre groupe, il n'y avait qu'une dizaine de personnes, ou j'ai mal compris, est-ce qu'il y avait d'autres personnes? ពេលនោះគេបញ្ចូលគ្នាតាមសង្កាត់តាមនៅក្នុងស្រុកបញ្ចូលគ្នាទឹកក្នុងសង្កាត់ពីភូមិមួយភូមិមួយក្នុងសង្កាត់រសៃកែវដូចគ្នាអញ្ចឹងបញ្ចូលគ្នាទៅហើយនឹងស្រុកនឹងដូចធ្វើលោកឡំគ្នាខ្ញុំចាំមិនច្បាស់ប្រហែលជានៅក្នុង 'Je vous remercie, hein, Madame Seang Sovida, et je n'ai plus d'autres questions, Monsieur le Président. Je crois que mon confrère a une brève question complémentaire. Nous avons terminé. ខ្ញុំមានសំណួរខ្លីមួយបញ្ជាក់ទៅលើការផ្ដល់សក្ខីកម្មរបស់អ្នកស្រីមុននេះជាមួយលោកចៅក្រមសង់ម៉ាក់ឡាវែងតាក់ទងទៅនឹងការបាត់ខ្លួនអ្នកស្រីបានឆ្លើយអំពីការផុត
chnam 77 na teu mok teu ban mien ka bat khluon chraen hai mon ni meing ko ne srei ban chloy tha neu tomlop 1 makara nu pom mien ka bat khluon chraen te keu ne srei ko samkol te leu karathan kalai phseing samnu robos khnyom nyom chang banchea tha ta ne srei dang tha tomlop 1 makara chap daam ko sang neu pel na hai banchop neu pel na te អ្នកស្រីបានបញ្ជាក់អំពីពេលវេលាដែលអ្នកស្រីចូលមកធ្វើការរួចហើយហើយនឹងបញ្ចប់ទៅវិញប៉ុន្តែខ្ញុំចង់ដឹងអំពីការចាប់ផ្ដើមនៃការកសាងទំនប់នោះតែម្ដងបើអ្នកស្រីដឹងអាចជម្រាបបានសូមអញ្ជើញ ចា ខ្ញុំ ដូច ជា អត់ ដឹង ថា គេ ចាប់ ផ្ដើម ពី ពេល ណា ខ្ញុំ មក ធ្វើ នឹង គេ មាន គេ ធ្វើ មុន ខ្ញុំ រួច ទៅ ហើយ nơi bên đây nhâm từ lập tới vĩnh cả than nó cô ở toàn miền hơi ở đài nơi tiệt chăng kể ở bộ nhâm từ lập tới chui thử ca nơi hàng sọc bộ nhâm vĩnh té nơi ní chờ ăn hàng bộ bà rai tăng cô bộ ấy kể nơi to tiết nhâm mặt đắng ấy kể nơi sọc chật chật nâng kể ở trên châu tè kể bán á kể ti họ tham tiền chật nhâm chăng ấy bên nhâm tới ở toàn hơi tê tận nục nâng ở toàn tầm rán nhâm mặt nhâm lại nâng lục nhâm mặt đắng chập bát đấy អ្នកស្រីអាចបញ្ជាក់បានទេថានៅពេលដែលអ្នកស្រីចេញពីការដ្ឋានហ្នឹងចេញតែម្នាក់ឯងឬក៏ចេញជាកងទាំងស្រុកទាំងមូលរបស់អ្នកស្រីតែម្ដងបាទចាចេញទាំងអស់ទាំងស្រុកទាំងអស់បាទសូមអរគុណចាចំណុចមួយទៀតដែលអ្នកស្រីបញ្ជាក់អំពី ការស្ម័គ្រចិត្តរបស់អ្នកស្រីមកធ្វើពលិកម្មក្នុងការមកធ្វើការងារក្នុងការដ្ឋានទំនប់មួយមករាដោយអ្នកស្រីគិតឃើញថាវាអាចជាការជួយបន្ធូរភាពតានតឹងនៅក្នុងគ្រួសាររបស់អ្នកស្រីដោយសារថាមានអ្នកទៅធ្វើការនៅក្នុងសមរភូមិក្តៅណាមួយអញ្ចឹងបាទខ្ញុំចង់សួរអ្នកស្រីថា តើមានហេតុផលអ្វីដែលអាចឲ្យអ្នកស្រីគិតឃើញអំពីចំណុចនេះនៅក្នុងខណៈពេលដែលអ្នកស្រីមានវ័យត្រឹម 12 ឆ្នាំនៅពេលនោះបាទ នាងខ្ញុំគិតថាប្រធានកងឬក្រុមនៅក្នុងភូមិជាមួយហាក់ដូចជាគៀបសង្កត់ពួកប្រជាជន 17 មេសាទាំងប្រជុំទាំងអីក៏ដោយ đôi chia trong bắt đặt ca cho mỗi vị trí chôn đậm pi mesa khang về hướng ca nghi hay miền kê sớp xua pi bộ bọt nhạc tì krong nông pinh nâng áp bê chống lăng nhạc dương phơ ấy dương ri ca kê dô tờ riêng sâu để chân ai phơ ca ninh nâu hay kê nhóm đa mùi khâm anh câu nhạc sọc nâng đài chôn cá kê ách miền nâng kê dây thả lỡ gật bán ấy dương trời tờ khâm phơ ca và khâm phơ ca krona krosana ọt khâm phơ ca kê nâng chống liên ngay từ cái lạnh chăng cái lạnh ấy chăng mà dương thư ca lo cái tục tận nẹt na chả nạp nông phu mê nẹt mình chả nạp bài kệ bị chun chăng ngay phu ấy kệ thư tè thư ấy từ nông tiết kệ ở nông phu này thì chăng hộp co hộp sở ấy bị ắt cột ắt cuan những bài chạy từ ngay tiết ra chăng nhà mưa sập hiệp cá đôi chỉ tăng tư hay đôi phơi bạc mà nữ đôi chỉ cả năng vì chập đam phơi bạc đấy phu ấy nhom khơi miên vay pu mà nẹt nông nông phu nhom vật mua ly thòng bên nước nhom nơi phun nơi con nơi chật lạt phu mì nhưng mà toàn tơi bên nước nhom khơi bộ nước hạt bá này lỡ gật mồm mông cái chập cái phơi bạp sờ lạp ấy hay vài phu lì thông nước nhom nơi khăm em nhom ắt đăng nhom chơi lên mùi quạt nước á bên mặt phơi cá khơi khuôn quạt vài so nhom tháp quạt chân nên vậy khăm ai ắt cho ba hay phải làm nhom tha phu lì thông mặt khuôn bộ anh mặt chân ra chma cái cái nhà khăm quạt đó hay miền câu nẹt sọc sập nhom tha mẹ này kê sẩn vô dục mình nhom vô khnì tập vài sờ lạp nơi lại đam chơi cọp mà những hai cô lý thông những kia nó luôn vinh tới phật lang được thực ca đạo vay những phép chmu ấy ta chmu ở chmu chừng mà phải chừng nhom nhom mà sát đăng phủ nhom nơi phum nhom đam mới mấy miền rương ấy phụ những cái châu chật phạm nhom đăng rương cái nơi chật những cái sập xíu ta ai lư đó thiền thông thông mới na lư ta nè thì ai khổm nương với nhom cái miền chật nó khơi nhật phủ lý thông ngặt mọt rồi vinh nhom mặt đăng mà quật mà ai khăm mến đó hay nhom đăng ban rương nương mùi hay rương mùi tiết cha nhom xong cắt xong rương mùi tiết bong thay khi nhom bong thay bong sợi nhom
quạt chân lạc đâm bọn, quạt chi cần nốt cắt tam nâng máu, lưu sâu đôi ta xong cái châu phùm. Đó châu phùm đang thả bọn xe nhóm cái chặt chật riệp cá, quạt tròn đầy cả mà mùi. Hay nọ phê hay, cần nốt cái tới tới quạt ní kì vai xe lạc nâng quạt xe cái nè, phùm dây bạp. Cha nhóm đăng bàn bàn nâng. Bà, rưu nâng nơi chân nằm nà đá, lưu sâu đầy tiền mà nhóm. Rừng nâng nâng chân nằm chất phẩm phẩm, hai chị đàm chân nằm chất phẩm phẩm, môn nhầm tơ mùi mạng cả rá. Bước nhầm tơ lọc màu với nhầm ban nơi tia tạ bay ngay nâng, hai nhầm bạch là hột, bằng anh nâng. Nhạc sợi ách bình chạy, vì sợ thà nập hiệp đã thà miền nhạc sợ phạm nhạc sợi nâng, hay nhạc ná, bất bạc có đài lý dây chứ mùi nhạc sợi nâng, vì cả trời thua ca nghe, đồng bày kịch phật bì ca chùm liệt tới cái lãnh xê nhé, cái lãnh chẳng ngại nhé. Kịp bạc nhóm tập hiệp tàn tăng nâng kịp sự cọt nâng nông phung rừng thuộc bạm chẳng tê tái cầm đất kịch thà nhóm kịch thà tới chẳng ngại nâng đồng bày ở rùi khuôn nâng cư cầm đất nhóm kịch khuôn nhóm kịch thà nhóm trời tại ở miền cầm lãng sử dụng môi nâng nông tè phụ ấy ba nhóm ở miền con pro tê hay quạt chà chà hơi hay bóng xây nhóm quạt riệp càng chẳng bóng nhóm xây nhóm ai nơi phung chùm mũi mà đai nhóm bàn chẳng nhóm ai chân tư chân tư rưu cơ chóng ai thể lô bàn chụp bóng pha ôn này tham máu chung như cục khai tầng ọ chẳng của miền trận chẳng mùi tới nơi phung bộ kỳ bà chun tư thơ ca nơi prey tiết cô bắt bị tiết tại nơi đặc nông prey chẳng tức hăng ní thể lô ai chụp bóng pha ôn ấy là ຈັດຈັ່ງໃຫ້ສົມນູບໍ່ខ្ញុំຕຽຕົງນັງຊ្មោះມະນຸດສັນຊິນຽດໄສສະກົນໃຫ້ອາດຈໍາລຽບບານຖ້ານຽດນາໄດ້ຈະນຽດຊ່ວຍແນະນໍານຽດໄສອ້າຍນຽດໄສສໍາຫຼັດໃນການຝຶກປະລິກຳໃສໆນີ້ຂ້ອຍອັດຈໍາໄດ້ປន្តែກ່ອນຖ້ານຽດຂ້ອຍບານໃຫຍ່ຈຸມួយກົ້ນຄ្មេងນັກສົກນັ້ນປັບຂ້ອຍນັ້ນ តែឥឡូវហ្នឹងគេក៏អ្នកខ្លះក៏នៅរស់អ្នកខ្លះក៏ស្លាប់តតែគេមិននិយាយតាមម្នាក់ទេគេនិយាយច្រើនគ្នាប្រាប់គេធ្លាប់ធ្វើកងកុមារជាមួយខ្ញុំហ្នឹងណាចាបាទកុមារដែលមានវ័យផាផែលនេះស្រីបាទបាទសូមអរគុណឈ្មោះលីថងដែលលោកស្រីរៀបរាប់មិញហ្នឹងឬហ្នឹងគឺកើតឡើងនៅក្នុងសហគមន៍របស់អ្នកស្រីមែនទេ នៅក្នុងភូមិនាងខ្ញុំផ្ទាល់នៅក្នុងភូមិនាងខ្ញុំផ្ទាល់អ្នកស្រីអាចបញ្ជាក់បានទេថាភូមិអីភូមិរុស្សីកែវលើបាទសូមអរគុណលោកប្រធានខ្ញុំអស់សំណួរលោកស្រីចាបាទអរគុណលោកស្រីសៀងសូវីដាជាចុងក្រោយនេះលោកស្រីអាចឆ្លៃរៀបរាប់ប្រាប់ដល់អង្គសមនាការស្ដាប់អំពី រឿងហេតុទំនាក់ទំនងទៅនឹងបទដកក្រិតដែលត្រូវបានចោទប្រកាន់លើជនជាប់ចោទតាំងពីរូបនួនជានឹងខឿសំផនដែលបានប៉ះពាល់ចំពោះលោកស្រីនៅក្នុងអំឡុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យដែលនាំឲ្យលោកស្រីប្តឹងសុំតាំងខ្លួនជាដើមរឹងរដ្ឋប្រវេណីប្តឹងទាមទារសំណងជំងឺចិត្តនិងជាសមូហភាពពីជនជាប់ចោតនិងអំពីភ័យសនកម្មដែលមានចំពោះលោកស្រីជាអាចការខូចខាតខាងរាងកាយសម្ភារៈឬក៏ផ្លូវចិត្តនិងផលវិបាកដែលផ្ទាល់ពីបទដកក្រិត ជាសាសនាកម្មផ្ទាល់ខ្លួននឹងបានកើតមានពិតប្រាកដរហូតដល់បច្ចុប្បន្ននេះហើយប្រសិនបើមានបើលោកស្រីមានបំណងធ្វើដូច្នេះសូមអញ្ជើញនាងខ្ញុំអាចមានសំណួរចាខ្ញុំចង់សួរថាលោកមេខ្មែរក្រហមទាំងអស់ទីអាចមិនអាចសួរផ្ទាល់មួយគាត់បានទេសួរតាមរយៈប្រធានអង្គជំនះគឺតាមរយៈយើងណា Nhưng khi nhóm xâm xua lục vật thiên trong đống chùm rẻ xả lá cái đây khmai cả hôm nhóm chọn đăng thà tá lục mê đăng đoan khmai cả hôm tháng quạt bán khô xa nà thà quạt chui chết chui bị chết rìa tôi giả lá nợ bê đại quạt bán chay chùm nè
nâng ông nạch hai bài chỉ quật cặp xâm lập thơ ba bà chìa riêng luôn anh bằng khom thơ ca bằng ớt à ha hai quật tục bà chìa riêng chìa sật trời xua bụi cho bọc quật chìa bà hai quật nhóm dô thá quật tặng ớt nên nâng bà hai chìa tục bà chìa chôn đập bằng bì mê xa nâng á rưu cơ quật miên cầm nôm mà vây chìa mùi bà chìa chôn đập bằng bì mê xa bạn quạt phơ bạc dạng nâng hay quạt phơ nâng đám bay ở vầy hay quạt phơ nâng đám bay nẹn na nhằm chẳng đăng hay nhằm xong ai quạt trong rì ca ai riệp rộp ai rưỡng nâng ai bàn là ất là ẩn đám bay ai phụ côn khám ai chùm nón khói bàn đăng chấp ba mân đôi chân tế ca cắt khá đây ni hạ đôi chìa ọt bàn phải giáo cháy tình ọ hay dụt thì thoa của khuyên ai mai ba nhằm bóng phá ô nâng ọ phải chìa riêng nâng lực tắc đây khám ai tình ọ đại bàn thật tua rong cru lại xa rưỡng nâng ạ bên nẹt nẹt thằng on nâng á, sập mà đăng cái chữ chập bàn na, tay nhắm trăng ban chầm lõi quạt và bàn nâng hay quạt riệp rọp hay ở chập bắc ở bứt, mình ao riệp rọp tèn kho mà ao bộ nhắm sập tê, quạt che tay bạc cái thác quạt ở ban đằng, ở ban ấy hàng thân nặng cầm thơ, chẳng pe chầm nón lúc quạt miên tay đầm nái, tay quạt miên tuôn để tí được com, quạt miên đầm nái ở vậy thằng on hay giang mạch nhắm chừng ngòn, tay quạt mình ao lủng ớt là nhắm trăng ao lộ anh nhát chạy cấm chui ở quạt miền pê ri ở ban là ắt là ăn rương nâng ở ban chấp ba, sầm rập tục ở bờ bờ sa khmai ni ở ban côn khmai cày đằng phong hay sông ở chui phơ miền đôi chia bản nà lai tục đầm co bờ bờ sa khmai chân nón bờ bờ hay nâng rương bờ bờ nâng sâu ni cắt cái đấy ni nông là ca bị sâu mũi đào sâu phần mán chập ni sông ở miền là nông nâng đằng co tục nông bản nà lai phong cổng ai bắt bóng nông phổ bọt ở xa này cứ mà đai chuộp tê khăn nông phổ bọt lộ hay nhâm xong ai quạt cháu lao nhâm dùm nuốc nhâm phong của ấy nhâm bia hạ đôi chỉ chứng ngon phơ ở vây vây đám bay nhẹ na phơ đám bay ở vây hãy đây cô sẽ lắp sẽ trời xua bôi đưa cầm nông vi cầm nông nhâm kết luôn nhâm nhâm tha và hai chia cầm nông bộ cô lăng chiêng chẳng đoán bay cho năm mà bay khai nhẹ nơi tì cơ rong phân nông bình tầng ớt mình men chia khnien nâng chăng ruo nơi rọp plong sang rọp ngay khi nhom còn nơi tì nút đây bề bài nâng rọp plong rọp ngay rọp pe nhom tờ riêng chôn ca nhom ở ban tờ riêng tiệt pe khăng nơi tè hai nơi khăng nó của nhom đằng rương này miên nẹt khmai nơi khăng nó có miên nẹt ăn nốt chôn ca phơ ca pe sải nơi khăng chẩn đoán luôn non men tai ao ca cho ba tờ khang khang miên tăng bị thằng pe miên tăng pi mà hộp à ha bị chôn của chuôi chăng nẹt đọc bẩm pe lên sáng nó có miên nẹt trâu rùm nông ca to su nâng đài tay ăn miên nick nia yo nia tại đặng cốc hay sầm lạp nâng nhom ăn squat pu pu cho ba tiệt đại thọp thơ ni mùi pa nhom hay đôi chỉ pa nhom ấy còn mặt đai bằng pin nẹt na đai hay phớ bạc nhom còn là trong ban chốt để thoa ấy ban chập ra hai bị pro quạt đằng ăn nia ni chả chả hao bị quạt bắt bằng quạt đằng ăn nia nâng tới rương nâng vì ăn miên cá bật ấy mau ấy chôn riêng chết hay nâng nẹt đại khnía ban rong cua thằng óc khnía nè hay bộ nẹt nhom thằng óc khnía đừng chia riêng thằng óc khnía nâng bị ắt ban phải giải đập bóng quan là lưng tha tà lá cá bạc máu bộ nhom ó khăng á hay về đập bóng về nhom cất tha nẹt ở mê đằng non mai có hóm trôn máu nhom ắt vô cho ban nhom tha nhom trời ta nhom trong cặp sầm lấp quạt tập vinh nhom trong phơi giằng mạch ở nhom ắt chết là về bấm plan nhom bụng mà đai nhom tục ở nhom nơi cầm pria mệt thoa mà đa tê chỉ vật mình cầm pria chẳng tha chỉ vật nhóm này về tình yêu ai cả tăng bị nhóm nâng cầu trai nhóm nâng nẹt tăng óc nếu có đòi xác mẹ đắc non mai còn hòm đại bà quạt không biết sao mà tập hiệp tê hai ấy có quạt từ chân nằm na quạt phơ bơi bơi hàng chăng hay quạt thác quạt đăng tên là lơ hàng chăng mày có quạt mình cho tầm mơ bị chia chôn nâng cầu phong đó đất đó ăn ăn phong nẹt đắc non mà bịa thật đắc non cứ mình thoa mà đa tê cứ tra mơ ăn ăn xong bay tầm mai ở nông tiếc cầu nên cứ dương thử miền thơ mê bê tiếc mình thoa mà đa tê nhóm bây giờ nhóm khăn nhóm đăng dạy tham mấy tay đo đầm nạ ca nít nhóm cụ mình đăng tục ơi tà lạ ca lo xa ra hay nhóm có thua lọp xong bằng thai em thích nhóm có thua lọp lư ba nhóm có thua lọp dạy bì lục khiêu xâm phòn quạt lực môn quạt là xa anh dạy quạt tha quạt chọc mai y sả máu bụi quạt trong chôn bây đai to su và nạ to su ấy ná chi cho anh lưu quạt dạy cho mỗi lục phù dôn hùn nấm hay mua lục quạt đài quạt tha quạt chìa mà nụ lọ tê tay hạt ở vấy bán chìa chân oán đi về tới chìa chân thở vinh nhóm ăn chôn hai bên lúc ba nhâm tha quạt chụp tai cho bằng to su quạt ở chân đây chẳng mau tới ban cho năm chật sập nước trong chân đang xây ở quạt nơi nông bật tiền nâng cầm lôi cầm ấy thỏa mà đa vinh
hai rương ra tiếng lái pa nhóm này dây tràn na hay nhóm trẻ ngon cho hạt ấy bà miên quạt chia mình ưng chăng đại hạt ấy có quạt mình mơ bị chia chôn dương về từ tua rong khua chẳng mấy khla ắt đằng ấy sao hành chăng tăng luôn thôi chỉ nẹt đằng nón thôi ở vậy anh ấy bà sân chỉ rương bất được nhóm tha chia mà đại nhóm bong nhóm pa nhóm tầng ớt sạch nhóm ấy tầng ớt chăng nhóm chưa chậm na tay nẹt đặt tay được cái ắt loạn chăng cái quãng khơi uốn nát na bà nạp bẹp năng bà bắc luôn ai vẫn cứ chưa chậm na đôi dương đa tới côn dương bong bồn dương bọc cái bọc thang á dương nhua rồi thốt nát luôn dương mình ai tới thơm mạch ca đây tay bên nẹt đặt tay khơi uốn nát na bà nạp tha bẹp năng nhóm trong ban bẹp năng ấy nhóm trong do rốt giật để thoa nhóm chưa chậm khăng na bé nó nhóm của mình trong rùa bé bay nhóm bên máu cái hai nhóm châu thưa thể hiền tại mình có tha cầm ấy lọc mập nông bênh màu khi nhóm sẽ là nhóm bụng đá nhóm lơ chỉ vật khi nhóm bà dân kia thao nhóm tư xâm lập nhóm trao tục bụng đá nhóm rút nhóm cho chỉ vật nhóm đâu hỏi khi nhóm mình rút ai bụng đá nhóm sẽ lập tê xong bây nạp nơi dân oan nốt kê bằng ọt bài kết vơ nhóm mạch khi nhóm đá thơ sắp bài giang ai bàn mà đá bụng nhóm bị xa phố quạt đáng phí nạp xong xa quạt ọt bà xa bài là nghe nhóm to su nhóm bằng đá nhóm sẽ lánh quạt nà nhóm về khá nhóm kết tha nhóm ở trong ban sầm nón ở vậy tầng ơ nhóm trong ban sầm nón mà ở phương vách ở nhóm ban thu sắp ở chất mà nữ na đánh chất sầm lập ở bụng đáy nhóm chập nạ nâng mắt vớ tại ba nhóm có tha công câu nạ bia bơ sân chỉ bạch ba khi sầm lập bia rồi ngọp đáy ca mình chong bia nhóm cố tăng chất ngọp chỉ riêng rồi hốt màu nhóm kết tha ba chỉ vật nhóm đồ tùm nế nhóm kết rương nâng á nhóm mình ai chỉ ruốt nhóm ruốt nơi tay ở đóm nhóm mình đôi kê tê chắc nhóm trời tật phơ ở vậy ở chỉ vật nhóm đồ vô nhóm xong mình pu nhóm ta riêng thơ cá ni thơ cá nó mình sợ ai luôn tầm nế nhóm mình đăng cái gì prap thanh nhóm chư chập và bắn na nhóm tập này nhóm tơ ta sang roa ngay nhóm giấy phép cái ba nè na cái chưa có chưa con pro nhóm tê nè lộp mơ khơi tại nhóm chôm bật vía đã miền nè na đăng thanh nhóm bạ tê toàn lộp mơ khơi mà mình lộp mơ tê cái ọt đăng tê nhóm xong ai chui bọ sậy nâng rương bật nâng ai buộc nhóm sẽ đập phong trong mặt trăng bọ sậy nâng cá đọt xa luôn nằm bay ai ruồi luôn á chỉ vật mà nẹp cá máu công đã đọt ngay sập tê một nâng sập dương che tại dương sờ lăn chia chôn ai công mai dương đăng phục vật ta sạp bật phong nhóm xong tập bật nâng tê hai cuộc nhóm mình chọn pì ai tiệt đai còn nhóm xong ai vò ra na phụ ai cha hai hay sầm nắng na đại ban nơi không khluôn nè nơi không khluôn hai ăn miên bà đôi phụ đánh kê sầm lấp cái cắt đay cắt trường cái ao kia ăn đây lơ ấy sắp bẹp sắp giang quạt nơi mình sân để chè bị xa xua ấy xua thằng ao tại rừng còn tại rừng bật sông chuối bọ sải nhầm chẳng đang đập bàn nắng tê rồi còn lục ăn miên tại đầm nay lục ăn miên sứt ẩm nát rồi giang mạch phụ nhầm chẳng ăn miên pel về lia ấy chả rồi lục bọ sải à chẳng phân đăng sân ác nhóm cổ ạ sẽ kết đây ông nhóm rác xong chúm điếp chùn đục sầy siêng sổ vị đa tha nơi khăn ông xạm nạ ca bị thang ai chì bầm bấy khai mẹ kà ra chân nạp bì bọn đọc rám bọn tọ bị ông nhóm rác bàn sát đập chùn chọp cho tư bì nẹ chá lời bình chạy đại bộ quát ạ xa sứt nơi sinh nghiêm bình chá lời tọp tên nâng xùm nú rồi bỏ ông nhóm rác bàn cọt tùm quà tha chuyên cho cháu từng pi nhé nơi tè ra xa chấm hô bọc luôn một to ăn vật sứt nơi khi mình xoay tốp đọt đài lực lên tay nâng đồ hô đọc pi ná để ông nhầm ra ta là bốn tổ tuôn bò đồng yên chạy chấp bạp xe bị chuyên cho cháu rưu pi giả hạ mê dù vi ca pi cái đấy chuyên cho cháu nơi khăn ông sạm nạ ca nút ông nhầm ra bàn cầm nót ôi chuyên cho cháu nâng rưu giả hạ mê dù vi ca pi cái đấy chuyên cho cháu trời miên ca tổ tuôn khô trớ nông ca chú đồng năng đọc ông nhầm ra ôi bàn tuôn sầm rách lẽ bằng sứt nơi skim mình xoay top hơi yul prom xoay top từ nâng sầm núa đâm nạc ca na mui này cách đâm nạc ca này tại vị thi sạm nạc ca đại xua đại ông nhầm rẽ rước phía ký bẹp bòn rồi hôm một đó pin đi ông nhầm rẽ mình toàn ban từ tu đâm nâng pi ca phật đồ nhầm hơ rồi bắt chân chụp cho từ pin nhé pi ca sầm rách lẽ bằng sứt nơi skim mình xoay top một yul prom xoay top nâng sầm núa rồi bắt ông nhầm rẽ rước phía ký nơi lai ti sôm lục sợi chìm บาทสามราคาสดับสักขีกรรมดาวมาดังรอดปวินี
Seang Sovida ban dal ti banchop hai hai che bto tiet ong jamreh nang thveu samnaka sdap takhai kam saksai da mien hasaniem PTCW 804 som phieki chriep hai ong jamreh som okun chompo luk srey Seang Sovida samnaka sdap takhai kam ba luk srey Long Tanaki down Madang Rob Need on Mandati and Job High, High Watermean, but looks rain over the corny, laying me in Pipjam budget high. Looks like I brought the lob the gun of the tan, Ruka Ko Dai Nat, I mean looks rain in Long Chang Taiwan High. Young Major, look to three meter B. Je me permets d'intervenir, Monsieur le Président, au dernier moment, parce que je sais que Mme Seang Sovida a préparé un long témoignage sur la souffrance que je ne suis pas sûre du coup qu'elle a pu exprimer tout ce qu'elle avait l'intention d'exprimer. Donc je voulais vous demander l'autorisation, Monsieur le Président, de lui redemander à nouveau si elle avait bien pu exprimer ce qu'elle avait prévu d'exprimer, c'est-à-dire qu'elle avait prévu de lire un document qui permettait de détailler les préjudices qu'elle avait subis pendant la période du Cambodge démocratique. J'ai plus l'impression qu'elle s'est laissée un petit peu aller après avoir posé les questions aux accusé et qu'elle n'a pas eu la possibilité de lire ce qu'elle souhaitait lire. Donc je préfère vérifier avec vous, Monsieur le Président, pour que vous puissiez éventuellement lui donner la possibilité de lire ce qu'elle avait prévu de lire si le temps lui en est désormais permis. Je vous remercie. ให้ลูกស្រីនិយាយយ៉ាងវែងសំណួរយ៉ាងវែងអញ្ចឹងហើយបានបញ្ជាក់ច្បាស់លាស់ណាស់ហើយលោកស្រីនិយាយយ៉ាងវែងសំណួរយ៉ាងវែងអញ្ចឹងហើយបានជាយើងយល់ថាបើលោកស្រីថាចប់ហើយតើលោកស្រីធ្វើទេស្ដីថ្លែងរៀបរាប់ពីទុកសោកវេទនាដែរឬទេនៅពេលនេះបើត្រូវការធ្វើសូមអញ្ជើញ នាង ខ្ញុំ ដូចជាបានរៀបរាប់ពីតាំងពីព្រឹកមកដល់ពេលនេះដូចជាច្រើនណាស់ដែរហើយតែរឿងនេះខ្ញុំចង់រៀបរាប់ហ្នឹងក៏ដូចដំណើររឿងដែលខ្ញុំបាននិយាយពីជំនាញពីមួយដំណាក់ទៅមួយដំណាក់នឹងការវេទនារបស់ក្រុមគ្រួសារនាងខ្ញុំដូច្នេះនាងខ្ញុំនិយាយកាត់ចន្លោះចោះកុំឲ្យខាតពេលអញ្ចឹងនាងខ្ញុំការចេញមកខ្ញុំបាននិយាយហើយថ្ងៃ18មេសាមកប្រហែលហ្នឹងចេញពីភូមិមួយចូលភូមិមួយហ្នឹងមកដល់រស្័យកែវ ខ្ញុំនិយាយចន្លោះខ្ញុំចង់និយាយថានិយាយត្រឹមនឹងការដែលគេធ្វើបាបក្រុមគ្រួសារនាងខ្ញុំនៅភូមិរស្័យកែវលើនឹងឪពុកខ្ញុំគាត់ហាក់ដូចជាដឹងខ្លួនថានៅចំនួននេះគេតាមដានមន្ត្រីរាជការឬក៏អ្នកបញ្ញវន្តឬអ្នកអីចឹងដែរគេតាមសង្កេតមើលបិទថាយើងផលគេមែនថាយើងអត់ធ្វើនឹងមែនយើងធ្វើស្រែចម្ការលក់ដូរក៏ប៉ុន្តែគេតាមសង្កេតឃើញ ថាតែគាត់ប្រឹងធ្វើការណាស់ខ្ញុំអាណិតប៉ាខ្ញុំណាស់គាត់ធ្វើការគាត់គ្មានឈប់មួយថ្ងៃណាទេរហូតដល់ពួកអ្នកស្រុកនឹងចាស់ចាស់នឹងតាំងប៉ាខ្ញុំធ្វើជាប្រធានមើលខុសត្រូវខាងជាជនថ្មីខាងធ្វើចប់ធ្វើបកីធ្វើអ្វីៗនៅសប្បកម្មនឹងហើយពេលឪពុកខ្ញុំគាត់ឈឺពេលឪពុកខ្ញុំទៅដល់សេកែលើពួកខ្ញុំគាត់មានជំងឺជាតង្ងន់ពេលហ្នឹងនៅក្នុងឆ្នាំ 76ខ្ញុំពីអ្នកបងខ្ញុំទៅការដ្ឋានមួយគេហៅការដ្ឋានស្ទឹងធំពេលនោះដំណឹងថាប៉ាខ្ញុំឈឺគេឲ្យដំណឹងមកតាមពួកអ្នកអទេសដែរពេលនោះប៉ាខ្ញុំគាត់ពួកខ្ញុំទាំងពីរក៏សុំគេមកទាំងពីរគេអត់ឲ្យគេឲ្យមកតែមួយដល់ក្រោយមកគេអនិតឃើញយំអោបបងប្អូនក៏គេឲ្យពួកខ្ញុំមកទាំងពីរមកនឹងការដ្ឋានជាច្រើនទៀតពីអ្នកបងប្អូនដល់ក្រោយមកនាងខ្ញុំចុងក្រោយដែលនាងខ្ញុំឈឺចាប់ជាងគេគឺនាងឈឺខ្ញុំឈឺចាប់នៅពេលដែលគេយកគាត់ទៅសម្លាប់ពេលដែលបងខ្ញុំរៀបរាប់ច្រើនខ្ញុំរៀបរាប់កាត់ទៅនឹងចាស់បងស្រីមួយឈ្មោះបងសៀងហ្នឹងគាត់ដើរកាត់គាត់មកលោកឃើញហើយគាត់តាមត្រឡប់មើលកន្លែងគេសម្លាប់ទៀតហើយនៅពេលដែលគាត់គេសម្លាប់ទាំងអស់គ្នាគេប្រមូលទ្រព្យសម្បត្តិយកទុកយកដាក់អស់ហើយជាជននឹងគ្រប់គ្នាទាំងអស់ដល់ពេលថ្ងៃសម្លាប់ហ្នឹងខ្ញុំ
năm pi pon cột miền pi nẹt nở ruột chung một vin mỗi chung một lục rù không mùi cột nở ra rọt rọt ngay
គាត់មើលពីសកម្មភាពនឹងទាំងអស់គាត់ទៅធ្វើបុណ្យមុនខ្ញុំប្រហែល២-៣ថ្ងៃដល់ខ្ញុំត្រឡប់ទៅវិញមានលោកថាងមានគេនៅរស់ពីរនាក់ការជំនន់នោះខ្ញុំក៏ចង់ព្យាយាមសួរនាំចង់ដឹងថាសភាពការស្លាប់នឹងរបៀបម៉េចវាមិនតែខ្ញុំអត់បានជួបគាត់សោះមកដល់ថ្ងៃហ្នឹង ខ្ញុំ មិន ចង់ ឲ្យ ខាត ពេល ទេ ពី ព្រោះ អី ការ ទុក សោក រូប ខ្ញុំ ក៏ ដូច ប្រជា ជន គ្រប់ គ្នា ក្នុង របប 3 ឆ្នាំ នឹង ទាំង អស់ គ្នា ដែរ គឺ បើ និយាយ ទឹក ភ្នែក រហូត ចង់ ស្ទះ ឲ្យ ខ្ញុំ នេះ ខ្ញុំ អត់ សាច់ ទៅ ត្រឹម ដែរ ខ្ញុំ អត់ ចង់ និយាយ អី ច្រើន ទេ ចង់ ថា ទុក សោក ដូច គ្នា ទាំង អស់ គឺ ខ្លាំង ណាស់ ឲ្យ មក លើ គ្រួសារ ខ្ញុំ ដូច បាន ទៀប រាប់ អញ្ចឹង គឺ ខ្លាំង ហើយ ខ្ញុំ trong gì ពេល ត្រឡប់ ខ្ញុំ សូម និយាយ កាត់ មក ដល់ នេះ ហ្មង ពេល ត្រឡប់ ពី ភ្នំ ពេញ វិញ មក ទុក សាក ថា សោក ទាំង ឡាយ មក លើ រូប ខ្ញុំ គឺ ធំ ធេង ណាស់ ធំ ធេង រក អ្វី មិន បាន ហើយ កូន តែង តែ សួរ ថា ហេតុ អី ក៏ ម្ដាយ ម្ដាយ ឃើញ សប្បាយ ចិត្ត សោះ ខ្ញុំ ប្រាប់ គាត់ កូន ថា ម្ដាយ មិន ដឹង សប្បាយ យ៉ាង ម៉េច ទេ មក ម្ដាយ បាត់ បង់ អ្នក ជា ទី ស្រឡាញ់ អ្នក មាន គុណ អស់ ហើយ ម្ដាយ ខ្ញុំ និយាយ ខ្ញុំ ចង់ អត់ ចង់ បន្ត ទៀត ទេ ខ្ញុំ ចេះ រំលឹក ឡើង ខ្ញុំ ចង់ តែ វិល ចង់ តែ ដួល ខ្ញុំ គិត ថា ប្រវត្តិ វា ជូរ ចត់ ណាស់ គ្រាន់ ថា រឿង កំសត់ រឿង អត់ ហូប រឿង គេ ធ្វើ បាប ទរណកម្ម មក លើ វាយ ដំ ក៏ អត់ តែ ធ្វើ បាប នឹង តាម ផ្លូវ ចិត្ត នឹង ផ្លូវ កាយ មិន អត់ អាហារ ជា ពិសេស ឈឺ ចាប់ នឹង បង នឹង ម្ដាយ នឹង អញ្ចឹង ខ្ញុំ សូម នេះ ប៉ុ ប៉ុណ្ណឹង ចាស់ ខ្ញុំ វិជា បន្ត ទៅ ទៀត ខ្ញុំ អត់ សូវ ស្រួល ក្នុង ខ្លួន មិន ទេ បាទ អរគុណ លោក ស្រី សៀង សូវីដា ហើយ លោក ស្រី អាច វិល ត្រឡប់ ទៅ កាន់ រំលឹក ឋាន ឬ ក៏ គោល ដៅ ណា ដែល លោក ស្រី មាន បំណង ចង់ ទៅ បាន ហើយ ហើយ សូម លោក ស្រី មាន សុខភាព ល្អ ហើយ ជួប តែ នឹង សំណាង ល្អ ហើយ មន្ត្រី រដ្ឋបាល សាលាការ សរុបរួម ជាមួយ នឹង បុគ្គលិក នៃ អង្គភាព កងភារ សាក្សី និង អ្នក ជំនាញ ក្នុង ការ ជូន លោក ស្រី សៀង សូវីដា វិល ត្រឡប់ ទៅ កាន់ រំលឹក ឋាន ឬ ក៏ គោល ដៅ ណា ដែល គាត់ មាន បំណង ចង់ ទៅ បាន ហើយ ឲ្យ ជម្រះ ក៏ សូម អរគុណ ផង ដែរ កញ្ញា ថ្លែន សុគន្ធ ណារ៉ាដែលបុគ្គលិកអង្គការ TVO ដែលបាន ជួយ សម្រួល រង្គុយ ចិត្ត ដើម រឹង រាប់ រនី រូប នេះ នៅ ក្នុង អំឡុង ពេល ផ្ដល់ សក្ខី កម្ម ហើយ លោក នាង កញ្ញា អាច សម្រាក់ បាន ហើយ បាទ ជា បន្ត ទៅ នេះ ឲ្យ មាន ប្រកាស សម្រាក់ 20 នាទី ចាប់ ពី នេះ ទៅ រហូត ដល់ ម៉ោង 3:10 នាទី សូម អញ្ជើញ យក វិញ ដើម្បី បន្ត កិច្ច ដំណើរការ សកម្មភាព ហើយ សកម្មភាព នៅ វគ្គ ក្រោយ នេះ អង្គជំនះ នឹង ស្ដាប់ សក្ខី កម្ម ដើម សាក្សី ដែល មាន ហត្ថ នាម PTCW 804 សម្រាប់ ចុះ សូម អញ្ជើញ ក្រោក ឈរ